Promosaun tranzitóriu iha PNTL halo husi asesór. Asuntu ne'e hato'o husi deputada PLP, Maria Angelina Sarmento, tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputada ne'e informa tuir informasaun ne'ebé nia simu kona-ba promosaun tranzitóriu iha PNTL, ne'e la'ós Komandu Jerál PNTL mak halo, maibé asesór balu mak halo desizaun hodi halo promosaun ne'e. Kona-ba asuntu promosaun tranzitóriu ba instituisaun PNTL nian, informasaun ne'ebé ami simu maka ema ne'ebé influensia atu halo promosaun ne'e la'ós komandu iha PNTL nian, estrutura komandu kuaze la iha tiha podér, maibé asesór sira iha Ministériu Interiór maka hola desizaun hodi fó promosaun ba membru PNTL sira ne'ebé la tuir diviza, la tuir regra interna PNTL nian, no mós la tuir diviza ne'ebé mak iha. Por ezemplu, sira promosaun ne'e ema ida bele hakat tiha eskada rua tolu ba liu leten. Seluk, nivel topu sira iha leten ne'e la iha, la hetan promosaun, sira sa'e eskada ida de'it, mas nivel ida kraik ne'e sa'e balu to'o tiha eskada haat ba haksoit ba liu leten. I ida-ne'e mós nia implikasaun terseiru ba nivel, iha nivel klaran, nivel médiu maka ema barak sei butuk iha ne'ebá, i nia implikasaun mós ba saláriu i vensimentu. Tanba kuandu ita halo promosaun karreira, ema sei iha direitu atu hetan nivel saláriu ida ne'ebé adekuadu ho nia nivel promosaun i karreira ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ema barak lamenta. I sira barak mós dehan hetan informasaun sira ou desizaun sira hanesan ne'e, sira la kontente, i sira hakarak atu halo reklamasaun, mas hetan ameasa. Ne'e labele, ami lamenta tebetebes tanba PNTL nunka bele halo hanesan ne'e. I akontese barak ne'ebé mak hetan promosaun ne'e, tanba sira ne'ebé mak agora seguransa pesoál. Seguransa pesoál sira ne'ebé sai eskolta ou eskolta ba membros do governo. Entaun, ida-ne'e ita bele konklui katak seguransa pesoál sira ne'ebé iha ligasaun ho membru governu ida-ne'e, maske nia nivel ki'ik, mas tanba nia agora daudaun nia halo hela servisu hanesan seguransa pesoál ba entidade membru governu nian. Iha semana kotuk, Ministru Interiór aprezenta lista membru polísia ba Konsellu Ministru, hodi aprova rezolusaun projetu promosaun tranzitória ba membru PNTL 207 resin, tuir modalidade estatutu polisiál nian, ne'ebé prevee ona iha artigu 155, nune'e serimónia entrega ne'e sei realiza iha aniversáriu PNTL nian, loron 27 fulan ne'e. Adriano Verdial, Jacinto Fuca, GMN.